Hello คุณนิพาพันธ์ You're the first one to say hi tonight through YouTube. Hello, thank you คุณราศิกร Thank you for the 50 stars. I haven't really done anything. I just started my live stream and now you've sent me 50 stars. I'm so grateful. Thank you very much. I appreciate it so very much. Thank you. มาค่ะวันนี้ตามคำขอ เห็นหัวข้อเรื่องอยู่บ่ผู้ใดเข้ามาผู้ใดเบิ่งหัวข้อเรื่องว่าสั้นเล่าประวัติวงเล็บตามคำขอเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเล่ามาหลายรอบแล้วสู่ผู้ใดเบื่อกดหัวใจรัวๆ แม่นติคู่สวะนะคะแล้วก็ any questions you have about me learning English or any techniques that you would like to know about learning English about me learning English and also it would be a good listening practice for you because I would of course tell you my story in English and both in English and Thai and also in อีสานไปน้ำจังสินะม่วนบ่ปะเนี่ยเป็นตัวม่วนเนาะม่วนกรุ๊ปแม่นบ่จ้าขอบพระคุณมากสวัสดี60ท่านมาเร็วมากถ้ามาเวลานี้คนคือจะแบบพุ่งเข้ามาก็ขอจะนอนแล้วขอฝ้าพุ่งเข้ามา สวัสดีอย่างไรก็ตามครั้งนี้ก็จะเป็น listening practice ที่ดีนะคะทุกคน It will be a good listening practice for you tonight before you go to bed okay or you're now about to go to bed. You might be lying in your bed listening to my, let's say, story, or if you don't watch me, then you just listen. It might be a good podcast for you. โอเคดังนั้นถ้ามันดีจะต้องแชร์นะ3สเต็ปกดหัวใจรัวๆผู้ใดเข้ามากดหัวเราะแล้วแต่เลยนะคะแล้วก็กดแชร์รัวๆให้ถึง100ได้ไหมวันนี้อันนี้ทำตามคำขอนะเนี่ยมีคนขอในไลฟ์ข่าวที่แล้วนะคะว่าถ้าเกิน10คนนะบอกว่าเล่าประวัติหน่อยบ่ฮู้จักมันกู้กี่เป็นผู้ได้ Who are you เจ้าเป็นผู้จังได้นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะทำตามคำขอเลยวันนี้แล้วก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะแล้วก็สเต็ป3นะคะ say hello เข้ามาsay hello เข้ามาเลยนะคะสวัสดีทุกท่านคุณอรัชพรนะคะคุณอนันต์ท่านนัญญานะคะคุณวลิยาคุณโจนะคะคุณน้องนัทชานะลูกนะคะโอเค thank you so very much hello everyone คุณรัศิกร I should have missed your last stream live yes but yes we missed you นะคะครั้งนี้มาได้ดีใจแท้ๆนะคะคุณแสงจันทร์ hi there คุณวันลิยานะคะ first time oh wonderful welcome โอเคคุณอัมพิรานะคะชอบสำเนียงจังเลยค่ะฟังง่าย I know many people say that so I'm going to tell you my story how I got to this point where I speak English the way I do right now and also some techniques that I have been using and I think many of you if you have been following me for some time you would know a lot of techniques that I have given to my viewers but for those of you who are new here who are here for the first time who are not regulars you're going to get to listen to English tonight and also to get some techniques on how to learn English okay เอามาเด้อวันนี้เด้อคุณเดียบอุ๊ปส์มือนี่มาท่านเด้อค่ะควบโป๊บมือยินดีน้ำเด้อจ้านะคะยินดีน้ำ คุณชทิตานะคะสวัสดีค่ะคุณอัญญา hello คุณภูนธาริกาสวัสดีคุณ Aries hi good evening yes โอเคถ้าผู้ใดอยากชวนเพื่อนมาดูไลฟ์กี่นะคะกรุณาแท็กเขาใต้นี้เลยใต้ไลฟ์นี้เลยแท็กนะคะกดแอดนะคะแอดไซน์แล้วก็แท็กเพื่อนมาเหมือนกับเป็นการลากเพื่อนมาดู ลากมาเลยนะสูลากในแบบว่าโซเชียลมีเดียนะคะคุณนิพาพันธ์ทาง YouTube โอ้ยจะแบนมีผู้เดียวพวกเนี้ยทาง YouTube 13คนแล้วได้ฮะเซฮายหน่อยทาง YouTube น่ะมีคนแอบดู13คน There are 13 people watching right now but there is only คุณนิพาพันธ์ who said hello ฮานาไปอย่าง said hello ผู้เดียวนะคะ
คุณพง is that how I say your name นะคะ Hi how are you I'm good thank you tonight I'm going to share my story with you guys because many of you have requested last time okay good evening คุณวราวันนะคะเห็นไหมล่ะทาง YouTube เขาก็เฮฮาปาร์ตี้กันด้วยละค่ะนะคะกี่ไลฟ์2ทางพร้อมกันนะคะก็คือ Facebook กับ YouTube นะคะถ้าใครยังไม่ได้กด follow หรือ subscribe นะทางใดทางหนึ่งนะคะก็ไปกดให้ครบเลยนะคะก็คือชื่อเหมือนกันเลยนะคะครูกี Vanilla English Channel เป็นอย่างซึ่งวานิลาครูกีเป็นอย่างซึ่งวานิลาหลายคนมีคำถามนี่นะคะเป็นซึ่งวานิลาไม่มีอะไรเป็นคนชอบกลิ่นนะคะชอบกลิ่นวานิลาI like the scent the vanilla scent yeah the perfume นะคะ because I was using the vanilla scent in my studio when I started the channel and then I had no idea the name of the page or the name of my YouTube channel you know my social media platforms I had no idea how to name my channel and then I don't know it was because I like something sweet and something let's say peaceful and sort of like the colors would be in my imagination my channel or my social platforms should be something not very bright not too bright and not too dark you know something like very neutral นะคะสีเป็นแบบกลางๆทุกๆสีนะคะถ้าใครเข้ามาเพจกี่นะก็จะเห็นว่าสีของเพจกี่มันจะเป็นกลางๆทุกสีส้มก็จะไม่ส้มแป๊ดจะส้มแบบเหมือนส้มแบบกลางๆอะไรเงี้ยให้มันนวลๆนะคะแล้วก็สีทุกอย่างสิ่งก็จะเป็นแบบนวลๆกี่ก็รู้สึกว่า Vanilla English Channel มันให้ความรู้สึกแบบคิดถึงวานิลลาแล้วมันแบบหอมๆแล้วมันแบบโอ้ยใครถามผู้กี่วิใครถามเรื่องนี้โอเคค่ะสูก็โอเคขามเด้อประมาณนี้แหละนะคะสำเนียงอะไรนะคุณวันลิยานะคะแท็กเพื่อนแล้วเรียบร้อย Let's try to watch Grugi That's very good practice a very good practice for your listening Thank you very much for tagging your friend นะคุณณรงค์เดชนะคะคุณกล้วย Hello คุณอัมพิราสำเนียงมีความอังกฤษเดาถูกไหมคะไม่นะนะคะ Yes I think I do speak English towards British English instead of American English but my accent might be mixed with Australian accent as well นะคะอาจจะผสมนะคะผสมมาค่ะคุณ KQQ ไก่พี่ไก่สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะคุณมานามิ How have you been saturated what No I don't think so I don't know I don't follow sorry เบญจวรรณคุณเบญจวรรณนะคะสวัสดีค่ะชอบฟังครูกี่มากค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณมนทาทิพย์ชอบสำเนียงการพูดครูมากเลยค่ะขอบพระคุณมากคุณสุมาลี nice on long weekend ค่ะ nice long weekend right yeah everyone had long weekend คุณไก่ย่างนั่นวันไข่ย่างแบบค่อยจำเจ้าไรเดี๋ยวไข่ย่างเทือที่แล้วค่อยอ่านสื่อจากเกาหลีนะคิดว่าคุณไข่ย่างแบบไข่ย่างแบบคนเกาหลีปรากฏว่าเราพิมพ์เอาไก่ย่างจ้ะคุกกี้ไก่ย่างใช่ปะขอบพระคุณนะคะที่แวะมานะจำได้นะคะคุณเอทีวีสวัสดีค่ะครูกีว้าว you look slimmer really I don't think so I've been eating a lot love your outfit today คุณเฟิร์น thank you very much คุณกล้วยวอร์มใช่ไหม it's warm it feels warm นะคะ with the name Vanilla English Channel yep สวัสดีค่ะคุณครูเอาโอเคค่าแต่สวัสดีกับเวลาว้าวเรื่องอย่างวันนี้ไม่ได้ขึ้นกระดานถ้าจำเป็นถึงจะขึ้นนะคะ so let's listen guys and then I'm going to ask you questions you said I asked you if you had any questions and then now I'm telling you a story and then I said I'm going to ask you questions are you ready ผู้ใดถามผู้ใดกันแน่ปะติผู้ใดถามผู้ไหนกันแน่สันดอกฟังแล้วก็ต้องตอบ
ฟังแล้วก็ต้องตอบนะคะฟังแล้วต้องตอบสวัสดีค่ะคุณจีจี้ทาง YouTube นะคะคุณ GR1 สวัสดีค่ะมาจากเฟซค่ะ very nice yes คุณนิพาวานไฮคุณจีจี้ทักทายกันเรียบร้อยนะคะใน YouTube นะคะสวัสดีครูกี่คุณสลิลานะคะลืมสวัสดีครูค่ะสวัสดีค่ะคุณจีจี้ผัดว่าลืมผัดว่าทางท้ายแต่คุณมูผัดว่านะคะผัดว่าไปว่าอย่างครูกี่ผัดว่าโมโหกัน I don't know how to translate that don't ask me yeah now let's start okay so how come I can speak English the way I do today the very first and number one reason that I can speak English today is because I spent a lot of time practicing. I spent a lot of time learning, but I think I spent more time practicing more than learning. Yeah, I love to learn, I love to learn. And I got chances from my parents, my dad and my mom. We lived in the city of Ubon Ratchathani. We lived in the city of Ubon Ratchathani. And then back in the years, there were not many, foreign teachers, and none of those schools like international, no. And there were no English programs or bilingual programs as many as today, you see, because that was many years ago. So that's how I started my English learning journey. Okay, and then my parents gave me chances to learn English. First of all, I wouldn't have been able to practice English if I hadn't got the chance to learn English first. So first of all, I got chances from many chances from my parents to learn English. So they put me in a school where it focuses on English. That school wants the students to be able to learn English, to speak English, more than other schools, I would say. So that was Assumption School in Ubon Ratchathani. Yes, Marao. And then if you were here when my mom came on live with me, she told you guys, right, that that particular year, it was the first year that Assumption School in Ubon Ratchathani accepted girls, because before that time they had accepted only boys, you see. So my mom, the love of English was in my mom's heart, and when she had her daughter, because she had her sons before me, and then she had her little daughter, and she thought that she would like to give her daughter chances to learn English and to practice and to be good at English. So that's why she and my dad also, they put me in Assumption School from P1, because back then they didn't have even kindergarten. No, not even then, they didn't have kindergarten then. Okay, so that's how I started to be involved in English, in learning English. เอาบัดนี้ questions คำถามพร้อมยังไพ่ผู้ใดพร้อมตอบคำถามฟังไปเฟสแรกแล้วนะเฟสแรกเล่าแล้วเอาแมนติคุกกี้เจ้าเริ่มแล้วแต่ เล่าแล้วเด้อถามได้ปะเนี่ย questions ผู้ใดพร้อมตอบคำถามพี่มาว่า I'm ready เอาพี่มาผู้ใดพร้อมตอบคำถามพี่มาว่า I'm ready พี่มาก่อนเดี๋ยวจะถามที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะโอเคชอบแบบ American English มากกว่าสามารถเรียนกับครูกี่ได้ไหมครับจริงๆแล้วกี่ก็ไม่ได้สอน American English นะคะกี่แนะนำครูท่านอื่นมากกว่านะคะคุณ Joker.note เนาะถ้าจะแบบ American จ๋าเลยเนี่ย
คิดว่าครูท่านอื่นจะเหมาะกว่านะคะแต่ว่าสำหรับกี่มีนักเรียนที่พูดอเมริกันด้วยนะคะเขาอยู่อเมริกากันหลายคนนะคะแต่ว่าเพราะว่ากี่จะสอนทั้งสองแบบก็คือจะบอกแบบ British ก่อนเพราะกี่พูดแบบระบบอะไรเงี้ย spelling การสะกดอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ British ทีนี้อะไรที่มันต่างอ่ะกี่ก็จะบอกว่าAmerican พูดแบบนี้นะหรือระบบการสะกดเขาจะเป็นแบบนี้นะหรือการเน้นเสียงเขาจะไม่เหมือนกับ British นะจะพูดแบบนี้นะอะไรเงี้ยกี่ก็จะบอกด้วยนะคะในคอร์สนะในคอร์สมีทั้งหมด6คอร์สนะคะสนใจคอร์สไหนก็ทักมาเลยนะ I saw you today on YouTube video and I've subscribed to you already คุณพักพง you have made such a great decision congratulations โอเคคุณจีจี I'm ready คุณโจโก้ I'm ready นะคะ ready หมดแล้วนะพร้อมตอบคำถามนะวันนี้นะฟังแล้วเนาะ141ท่านสวัสดีนะคะมื้อนี้บ่มีเวียกมีการมีงานติดธุระเป็นบ่ได้เข้ามาเบิ่งน้ำกันนะคะได้เข้ามาฟังขอบพระคุณมากขอ3สเต็ปก่อนเอา3สเต็ปคือกดหัวใจรัวๆให้หน่อยเป็นกำลังใจให้กันนะคะว่าสิ่งที่ทำอยู่สอนภาษาอังกฤษแบบนี้มันดีเบ้ยนั่นเห็นบ่ผู้ใดอยากกดหัวเราะแล้วแต่เลยแล้วก็กดแชร์ของดีอย่าเก็บไว้คนเดียวกดแชร์ดูซิว่าวันนี้จะถึง100แชร์หรือไม่นะคะหลังๆเนี่ยถึง100แชร์ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าวันนี้ด้วยนะคะกดแชร์เนาะแล้วก็3ก็คือ say hello เข้ามามีคำถามเข้ามาได้นะคะคันคอยอ่านเห็นคอยคือสิอันนี้เด้อตอบอ่านบ่เห็นก็สิบ่ได้อันตอบขออภัยเด้อค่ะนะคะสบายดีครับสบายดีหุ้นแพงนะคะอันผู้ใดมาจากทางลาวอันทักทายมาได้เด้อสบายดีนะคะสบายดีคุณอามินินะคะสำเนียงคุกี่คล้ายออซี่ใช่ออซี่ก็จะมีหลายแบบนะคะออซี่แบบมีหลายแบบมากนะคะใช่บางอย่างก็คล้ายใช่แล้วก็อังกฤษก็มีหลายแบบเหมือนกันนะคะคุณพร้อมสวัสดีนะคะคุณคริสกฤติยาวันนี้ทันมาดูครูด้วย congratulations นะคะวันนี้ครูไม่สอนหรอคะสอนค่ะนี่แหละค่ะกำลังสอนนะคะสอนการฟังนะคะคุณบุญเลิศสวัสดีครับคนอุบลดีตีครับบิ๊กแฟน55คุณไก่ย่าง55ผัดวานะคะ wow so beautiful thank you I'm ready แล้วนะโอเค question number one where am I from ไม่แปลให้นะจะให้ฟังภาษาอังกฤษแล้วตอบเป็นภาษาอังกฤษมาเลย in English okay where am I from number one okay number two you ready what school did I go to in P1 for P1 what school did I go to for P1 number one where am I from number two what school did I go to in P1 okay so only listening test okay no writing no nothing you listen and you just give me answers this is how we should do it alright so this is listening no translation นะคะไม่มีแปลให้ตอบก่อนเดี๋ยวเฉลยทีหลังแล้วก็ค่อยแปล okay alright that's good 555ฟังกำลังมันหยุดว่าวลาวคือมวนหลายเอียงคุณ nowhere fast ขอบพระคุณนะคะดีใจที่ทุกคนมวนเด้อจ้าคุณปานีนะคะ I used to study British English นะคะคุณอุ่น I love your profile name so very much คุณอุ่น I love บ่มีจ้าบ่มีอย่างเนาะอย่างคอยถามอย่างเกาะคอยลืมนะคะ Hello โอเค hats off เนี่ยคุณตุ๊กตาชอบวิธีการสอนค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะนะคะ yes คุณลัดดาอยากให้ครูกี่พูดภาษาอังกฤษทั้งไลฟ์เดี๋ยวจะจัดให้ดูว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษทั้งไลฟ์เนี่ยสิมีคนเบิ่งอยู่บ่ ผู้ใดสิเบิ่งไทยขอกด1ให้แน่ถ้ากี่พูดภาษาอังกฤษทั้งไลฟ์มันอาจจะมีบางค่ำคืนบางค่ำคืนจัดให้อย่างงี้นะคะ 100% in English I teach you in English I tell you stories in English I ask you questions in English I explain things in English would you like that if you'd like that then please put number 1 in the comment for me okay
Hello ตอบถูกต้อง question number one where am I from I'm from อุบลราชธานี okay and number two what school did I go to for P1 I went to Assumption School yes that's right very good P1 นะคะ P1 ตอบอีกคำถามหนึ่ง did ฟังดีๆนะ listen carefully did Assumption School have kindergarten when I was in P1 did Assumption School have kindergarten when I went to P1 or was in P1 yes or no ถูกไหมเพราะว่าขึ้นต้นด้วย did ใช่ไหมคะ did Assumption School have kindergarten when I was in P1 ตอบมาเลยจ้า very good your listening skill is very good yes so you can answer my questions without translation yeah I didn't translate for you did I no I didn't so it's only your listening that helps you to answer my questions that's great เลขหนึ่งหลายเลขหนึ่งหลายเจ้าอย่าว่าเด้ออันพวกกดเลขหนึ่งเนี่ยพวกกดเลขหนึ่งว่าไลฟ์ทั้งไลฟ์สอนภาษาอังกฤษปัดมาตั้งเถื่อคอยไลฟ์ไปไลฟ์มาผัดวะนะคะพิมพ์คอมเมนต์มาโอ้ยชอบผู้กี่พูดอีสานผัดวะยาว่าเด้อไลฟ์ภาษาอังกฤษล้วนผัดวะเดี๋ยวโอ้ยชอบผู้กี่พูดอีสานเอาไลฟ์ภาษาอังกฤษล้วน 100%เดี๋ยวจะกึดหอดภาษาอีสานของดิฉันแมนบอระวังด่านะคะ Your Risa sorry คุณริสานะคะ Your voice is lovely thank you very much thank youตอบนะคะ No it didn't No Assumption School didn't have kindergarten when I was in P1เป็นรุ่นแบบรุ่นแรกๆนะคะรุ่นแรกของผู้หญิงนะคะ the first generation of girls in Assumption School อุบลราชธานี and that how my learning English journey started okay now I don't really remember everything or many things when through the years of P1, P2, P3, P4, I started to remember when I was in P5. Yeah, so in around P4, P5, P6, I could remember learning English now. Now, what I could remember is that I started to have foreign teachers. I think I have foreign teachers from many countries. Some of them, I think they were Singaporean, and some of them, I think they were Filipinos. You see? So, some of them were Asian, and then some of them were Europeans or Westerners. So, that was about P5 that I could remember. Yeah? And then I was not in any special program of the school because I don't think they offered that back in the years. So I was just in a general classes and I could remember that there were only 3 classes, class core, and that's how Assumption School had the classes. Not /1/2/3/4 no they had กอขอคอbut if they have more than กอขอคอ then it goes to งององูห้องกอห้องขอห้องคอ I could remember that so I was in a general program okay not any special programs but with the school goals of helping students to learn English specifically so I think I learned more English at that school than other schools so I had foreign teachers some of them were Asians and some of them were Europeans or Westerners and then after that I could remember I need to tell you this particular story. When I was in about P5, I remember specifically that I had to go to my English teacher. I think I had Thai teachers as well, and I had
foreign teachers. And then I could remember that I went to my Thai teachers maybe after school or towards the end of the day, that I had to go and tell them the vocabulary from my memory. So I had to memorize the vocabularies, certain vocabularies that the teachers had told me, and then I did that. And then after the day came that I had to go to my teacher and just recap everything. I had to tell my teachers everything that I could remember, the vocabularies. So English vocabularies and then Thai. English vocabularies and then Thai. So back then, I think that was my homework. Okay, go back home and memorize these vocabularies, and that was sort of like a routine for some time, I think, because one by one we had to go to the teacher and we had to say the vocabularies, and no notes, no nothing. It had to come out from our memory. Okay, so that was very good, really. That was very good because I could remember vocabularies from then, and I started to have passion of learning more vocabularies. I think, yeah. Some of the students might be, I don't know, discouraged by that, but I was not. I was encouraged by that, So that was good for me to remember or to memorize the vocabularies in a particular way. Okay? All right now, my question. Are you ready for the questions? เอาถามเลยเด้บัดนี้ถามเลยเด้ถามเลยเด้ Okay.ถามเลยเด้ So when I was in P4, P5, P6, around those years, where were my English teachers from? Where were my English teachers from? When I was in P4, P5, P6, where were my English teachers from? You can put as many answers as you can. Okay, that's fine. Did you catch what I said? Did you catch what I say about my English teachers? Where were they from? So put the answers in the comments. Put the answers in the comments. My mom was born Khon Kaen, but she never speak Isan with me. คุณริซาคือสเปเซียได้แท้ เป็นคนคุณแม่เป็นคนขอนแก่นนะคะแต่ว่าหากบ่ได้เว้าอีสานกับลูกต้องไปหาฝึกเองนะหัน ใช่ไหมจริงๆแม่กี่ก็ไม่ได้พูดอีสานกับกี่นะคะถ้าใครดูไลฟ์คราวที่แล้วนะคะแม่มาแล้วแม่บอกว่าแม่ไม่ได้พูดอีสานกับกี่ต้องเรียนฝึกกับคนอื่นๆนะคะอย่างเช่นมีพี่เลี้ยงแล้วก็มีเพื่อนๆที่โรงเรียนมูที่โรงเรียนโอ้ยว้าวอีสานกันจวดวะนะคะใช่แล้ว very good คุณ Sandy นะคะ your answers are great 1, 2 and 3 yes no yes that's right คุณซาร่ามิกกี้วันนี้ครูกี่มาฟ้ามืดค่อยคุ้นชินหน่อย ใช่ไหมเวลาปกตินะคะเวลาปกตินั่นคุณสุปริยานะคะบอกให้กด1ถ้าหากอยากดูไลฟ์แบบ 100% English อย่างแบบฟังภาษาอังกฤษกี่พูด 100% นะคะกดมาว่า0.8โปรเต็ม1ผัดว่า อยากให้แสงอีสานนั่นนี่ดูท่า ใช่ไหมนะคะคุณริสานะคะเสียงน่ารักมากเวลาพูดภาษาอังกฤษthank you I don't know why I don't know how I use my throat I don't know นะคะคุณฮานุ why I'm late that's okay you are here I'm happy we're happy that's funny as I got same homework คุณวันลิยา exactly คุณสุวพิษนะคะ I love your sound when you speak English really okay let me ask you this question when I speak Thai when I speak Isan and when I speak English do I sound different
do you feel like I sound different, like a different person? I don't know, because many people say that they like to listen to me when I speak English, or sometimes they like to listen to me when I speak Isan, so are they different? Because I don't know myself. Like, I don't know whether how people listen to me and feel like I'm a different person when I speak different languages. I'm not very sure. Okay, give me some comments. YouTube 17 people today. YouTube 17 คนบ่เหงาเลยจ้ะนะคะใช่ค่ะคุณวราวันนะคะ they didn't have kindergarten at the time exactly ถูกต้องค่ะคุณจีจี้ว่าลองแบบ challenge ไหมคะห้ามครูแบบอีสานสักวันครูจะขาดใจตายคอยตายก่อนนะคะขนาดสอนในห้องเรียนยังแบบอีสานยังแบบมีอีสานนะคะตลอดเลย And very good your answers. They were from Singapore, they were from the Philippines, they were from Europe, and they were from Western. Well, Westerners, I mean like Europeans or Americans or Canadians. นะคะ Westerners, yes, exactly. Especially Miss Lin from England. That was my one of my favorite teachers. Your English teachers from Singapore, Philippines, Europe, and Western. Yep. คุณนิพาพันธ์ very good listening, very good yes ถูกต้องหลายคนตอบถูกนะคะคุณชมนะคะคุณพานีนะคะคุณน้ำพึ่งนะคะโอเคคุณจุ๋มนะคะ yeah Singapore Singaporeans Filipinos exactly some of them were Asians and some of them were Europeans or Westerners ถูกต้องI love your sound when you speak okay this is the comment that I had read. Alright, and then everybody, and then after P6 in Assumption School, right, I started to love to learn English. I asked my mom, because my dad gave the responsibility of taking care of me regarding education to my mom. That's why I always refer to my mom when I talk about my English education, okay? So, and then I asked my mom, whatever mom said yes, whatever mom allowed me to do, it means that dad allows me to do that. Okay, so it means because dad always believes in mom when it comes to education. So I asked mom if I could have after school or after school lessons with English teachers. And then I started to notice Singaporean teachers and Filipino teachers. I started to notice how they speak differently, but I couldn't tell back then what are the differences. I couldn't, but I could tell that they're different. Can you feel me? You feel me, right? So I could tell the difference. I mean, I could tell that they were different. So I asked mom, mom, can I learn more English after school? It can be in the evenings or it can be on Saturdays and Sundays. So I asked mom that. And because I started to love to learn English so very much, I learned at school that was not enough. So I went back home and I wanted to learn more, So I picked up some books to read out loud and I listened to English songs. It started, I think, from P5, P6, M1, M2, and then it never ends. And then P5, I had this one idea where I went to this uncle English teacher. So he was sort of like my mom's acquaintance. So he was an English teacher, and he was my uncle because he was sort of like my mom's friend, right? He was older than my mom even, but not a lot. So he was an English teacher. And mom sent me to him along with another friend that I had. So two of us, we cycled, we rode our bicycles to this uncle's house. And he was Thai, yeah, he's not a foreign teacher.
but because his house was sort of like very near my house, we could ride bicycles to his house. So P5 on Saturdays, Sundays, on weekends, I had extra lessons in English. So I rode bicycles along with another friend. So we went to this uncle's house to learn English. And I could remember one particular lesson when he was telling us about present simple tense. He was teaching us present simple tense. And then he told us, oh, so this is how you make sentences. You have subjects, you have verbs, and then you have whatever follows. And then he said that when you use I, you, we, they, you can use the verb and you can just put the infinitive, the present verb after the subject. And then he said, but when you use he, she, it, so these three, they are singular pronouns. So when you have he, she, it, you cannot just use the verb. You need to use the verb and put s or es after the verb. Okay? Because this is the rule. This is the rule of the subject pronouns. And then I was thinking, oh, okay, I, you, we, they, go. Okay. And then he, she, it goes. Because he, she, it, singular pronouns. And then you need to put s or es with the verbs. Okay. And then in my mind, I thought, ooh, that was easy. What if I know every rule to English? So I would be able to speak English just so fluently. That's what I thought. I might be having such a positive attitude, I think. Many people might think differently or negatively to grammar points. But for me, back then, I was thinking that was easy because the rule was easy. I, you, we, they, the verb. He, she, it, verb, and ses. And to me, P5, I was like, oh, that was easy. So I thought everything in English would be easy after that, you see. So that was sort of like my inspiration to have such a positive attitude towards learning English and speaking English. You see, I think many of you might have like specific stories or specific situations in your life where you think, oh, this clicks, you know, something clicks. It means that, okay, I'm going to go on, it inspires me, and I will not stop. So that one was one of those situations where I thought English was easy and I would continue, you know, to learn and to speak English. Okay? เอาบัดนี้ว้าวยาวแฮงคำถามบัดเนี่ย คำถามบัดเนี่ย Are you ready for the questions รับหรือยัง Are you already asleep รับหรือยังพร้อมคำถามบอผู้ใดพร้อมพี่มาว่าพร้อมผู้ใดพร้อมพี่มาว่าพร้อมเป็นการทดสอบว่าผู้ใดรับอยู่เด้อ Yes okay Singaporean your mom yes คุณปานี is your mom Thai she is Thai she is yeah 100% Thai อีสานไทยอีสานare you from English from Thai me I'm from Thai I'm Thai นะคะ I was born in อุบลราชธานีลืมหมดแล้วค่ะลืมอีกอย่างลืมอันไหนค่ะนะคะพร้อมมาพร้อมนะคะพร้อมโอเค so my question number one when did I feel that English was easy when did I start to feel that English was easy and then I continued learning English with that attitude when did I start to feel that English was easy to learn Yep Okay ฝ้าวถามค่ะเดี๋ยวสิลืม คุณจีบ่ลืมถามแล้วสันดอกนะคะมา
Okay. When did I start to feel that English was easy for me? Okay, and number 2. คำถาม question 2. Question 2. Who did I study English with for extra lessons? Who did I study English with for extra lessons? Extra lessons like on weekends, Saturdays and Sundays, you know? Yeah, who did I study English with for those extra lessons? มาเลยปะเนี่ยตอบมาเลยปะเนี่ยทดสอบสวัสดีสำหรับคนที่มาใหม่นะคะ101ท่าน101ซะแล้วนะคะขอ3สเต็ปนะใครเพิ่งมาใหม่นะกดหัวใจรัวๆไพ่สึกกดหัวเราะก็แล้วแต่เลยนะคะแล้วก็กดแชร์นะคะวันนี้จะดูว่าถึง100แชร์หรือไม่เพราะว่าเตรียมมาเล่าภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะให้ฝึก listening practice นะคะนี่ก็คือกดแชร์นะสุดท้ายก็คือกด say hello เข้ามานะคะพิมพ์เข้ามาเลย say hello ถ้าใครมาครั้งแรกก็พิมพ์ว่า first time โอเคมา thank you okay very good พร้อมแล้วครับไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใครคุณไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใครบอกพร้อมแล้วค่ะพร้อมสมัครคำถามนะคะ Yep เพิ่งมาค่ะคุณโพนี่เทเลอร์เดี๋ยวตามย้อนหลังอีกรอบค่ะได้เลยค่ะนะคะ very good number 1 เฉลยนะ number one when I was in P5 okay ประถม5 yep when I was in P5 that's right that's correct or some people might say when I learned with an uncle about present simple yeah you can say that too there are many various ways that you can answer the question you know and I love teaching students that I don't like questions and answers that are very specific I like ideas I like opinions as long as it's in the right scope of the answers you know so some people might say P5 some people might say when I learned present simple with an uncle who was an English teacher that's fine too that's question number 1 okay and then question number 2 who did I study with yep my mom's acquaintance because my mom was looking for someone to teach me around the house and then this uncle lived nearby and because we had neighbors right we had neighbors and we had like acquaintances around the area the neighborhood so I got to learn with him and yeah very good คุณปานี you called him your uncle yes that's right คุณลุงนะคะคุณลุงใช่ yes that's right yes that's right when you were in P5 the extra classes with uncle who teach you the rule of present tense exactly คุณวันลิยา I love that you have details to the question because it means that you can understand little bits and bits and you can explain by yourself after listening very good job after your uncle taught you the rule of present simple tense you thought everything would be easy exactly คุณรุสมิเล is that how I should say your name รุสมิเลแม่นว่าจ้ะนะคะwhen your uncle taught you about present simple tense exactly คุณมาซูมิ exactly I love all your answers they are correct yes คุณจีจี when you studied with an uncle who has the house near your hometown yeah near my house yep you started to feel English is easy when you studied with an uncle at his home exactly คุณนิพาพันธ์ very good and question number 2 the uncle who taught you English คุณจีจี taught you English you felt English was easy when you went learning with
Oh, okay. Your uncle, in your neighborhood. The uncle in your neighborhood. You study special lessons of English with neighbor. Okay, your neighbor, who you called uncle. Ah, very nice, very nice. Okay, that's good. And then after that, guys, after that, for M1, M2, M3, my mom, again, she was a big part of my success. Do I call it success? Yeah, if you think speaking English is successful, like if my goal of speaking English is being successful, then my mom is a big part of my success, learning English and speaking English today. So again, my mom, M1, M2, M3, she heard that the school opened a special program focusing even more on English. So it was called bilingual program. Bilingual program. Bi means two. Lingual means language. So 2 languages program. So she, of course, consulted my dad, and they thought that okay, we could afford sending our daughter to this program, so they decided to put me in bilingual program of Assumption School. And of course, I was the first generation for M1. M1, first generation of bilingual program of Assumption School in Ubon Ratchathani. Yes. And so there were not a lot of students in my class. No, I didn't have many friends. I think in the first year, I'm not sure, I had around 20, and then less than that, I think the least I had was 13 in my class. So 12 classmates, including me, 13, you know, and I couldn't remember what year that was, but I could remember the number of the students in bilingual program, like my class, because of course there are other years and other classes, you know, but I was in M1, and that was the first generation of bilingual program for M1. And then I had M1, M2, M3. I was in bilingual program, and the students were from 13 students to 20 students, and that's it. Yeah, not a lot. So I think that was good. That was somewhat good, because the teachers could pay a lot of attention to each and every student, right? Each one of the students. So it means that it was good because it was very small, it was very private. So the teachers were teaching us, and I don't think my friends, my classmates thought so, because they were very scared. They were not able to speak English. Some of my, like half of the class, they were not very good at English, and then the rest, they were like okay with English. I would be helping them. Yeah, I was helping my friends, my classmates. And also one year, I remember in particular, I had a German friend. Yeah, she moved to Thailand, and then her name was Lisa, I think Lisa. And so she moved to Thailand, and she attended bilingual program, and she spoke English. Yeah, but she was learning as well, because her mother tongue was German, you know. So she was learning to speak English, but then she was better than many of us. Yeah, so I was learning and being able to speak English in M1, M2, M3 already. And then I had a couple of friends who were good at English as well. So there were like not many classmates that were already good at English. Some of them were like blank. Yeah, they had no idea. Like even when they were in bilingual program, they hated it. Yeah, I could say that because I think my close friends, some of them told me or said negatively about English, you know, about learning, you know. So I knew how they felt about English, and they hated it. They were like,
they couldn't understand what the teacher said. So that happens too. Many people think that the students in bilingual programs or English programs can speak English well and can understand English well. That's not always true. It doesn't confirm that we are going to be good at English. So this is where I'm going to share with you when you get chances or opportunities to learn English or to be involved with English, then it doesn't mean that you're going to be good at it automatically. You need to give your time, give yourself practice. You need to practice after you get chances or opportunities to learn. Then after that, you need to practice by yourself, perhaps at home, or speak a lot to the teacher, speak to your classmates. If you keep quiet, you see, if you're like silent, you don't speak, and you don't try to understand, you don't open up the dictionary, you don't care whatsoever the meanings of all the words and sentences that were spoken in class, then you wouldn't be good at English, would you? Right? So it's very important, it's necessary for you to practice. Put time, put efforts, put your attention to it, practice it, and you will improve. Okay? Alright, so that's another phase of my story. คำถามบัดเนี่ย คุกกี้จะว่าอย่างก็คุยกับข่อยเลยเอาก็มาเว้าให้ฟังก็มาเล่าให้ฟังก็มาเว้าเลยเนี่ยฮะนะคะ yes เดี๋ยวนะขอดูก่อน is the name คุณ sorry รุสมิเล is the name of a village in Pattani. Oh really, thank you for telling me that. I didn't know that. คุณวันลิยา I wish my daughter feel this way. English is not difficult to learn. That's why I am here in this streaming. Anyway, I love the way you teach ค่ะ thank you. Ready for the questions? Yep. I'm into your story. Okay, I'm into your story. So, my question is, okay, พร้อมตอบคำถามนะคะ My question is, you were the เดี๋ยวนะขออ่านก่อนคุณวรวรรณนะคะ You were the first generation for bilingual program in Assumption School. Yes, for M1. ถ้าเป็น M2, M3, M4 เขาอาจจะเป็น first generation คลาสอื่นๆแต่ว่ามันเป็นปีเดียวกันนะคะเพราะเขาเพิ่งเริ่มนะคะเขาเพิ่งเริ่มแล้วเขาก็อาจจะเปิดเขาเรียกระดับอื่นด้วยตะกี้ตอนนั้นอยู่ม.1 ก็เลยเป็น first generation นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนั้นว่าเขาเปิดพร้อมกันไหมหรือว่าเปิดม.1 อย่างเดียวนะคะแล้วพอม.2 มาก็เป็น generation ที่ขึ้นไปอีกนะคะ Yes that's right okay my question I had one particular foreign friend in my bilingual program. Okay. I had one particular foreign friend in my bilingual program, M1, M2, M3. Okay. I didn't remember particularly when she moved to my class or my school, but yeah, around these years. So, where was she from?And what's her name? Where was she from and what's her name? Yep. Can you remember or can you understand when you listen to my story? I had one foreign friend in my bilingual program. Okay? Where was she from and what's her name? Yes ตอบมาเลยจ้าปะเนี่ยตอบมาเลยนะจ๊ะทดสอบเห็นบอพอพูดภาษาอังกฤษยาวแล้วเป็นยังไงคนหลับแล้วนะแม่หายไปเบิดแล้วปะเนี่ย เห็นไหมมันสิเป็นจังซี่นั่นเห็นปอจ้านะคะ Your mom is the person who has a great vision. I know. I know. She does have a great vision. She wants her daughter to be able to speak English. I'm delighted. คุณมาซูมิ I'm glad to hear that นะคะ I'm delighted ก็คือแบบ happy มีความสุขมีความยินดีนะคะ
ตอบมาแล้วค่ะคุณมาซุมินะคะ your German friend ใช่ค่ะคุณณภัสเพิ่งมา German ปะคะใช่ค่ะ German ค่ะถูกต้องคุณรุษามีเลนะคะปัตตานีนะคะ your friends from Germany her name is Lisa yes that's right ถูกต้องคุณวรรลิยาก็ถูกด้วยนะคะคุณวลัยกรถูกด้วยเฮ้ยฟังดีมากฟังดีมากนะเห็นไหมฟังแล้วจับได้ตอบได้เก่งมาก German and her name is Lisa exactly ถูกค่ะเก่งเห็นไหมนักเรียนทำเราปลื้มเลยทำเราปลื้มเลยนะคะ very good listening yeah คุณจีจี Germany นะคะคุณวรวรรณ your friend Lisa from Germany คุณจีจี I can't remember her name ไม่เป็นไรหลอกมูคุณจีจีหลอกมูอะไรอยู่ฮะคุณนิพาพันธ์ your friend who is from Germany and her name is Lisa exactly very good and then after my bilingual program for 3 years, well, I could have continued in Assumption School, but the fact that I was there for 9 years, P1 until M3, so I spent 9 years in one school, only one school, and I was like a teenager. I wanted something new. So I wanted to move to another school and I asked my parents if I could do that. So finally, I moved to Benjama Maharaj School for M4, M5 and M6. Yes. And then in M4, I chose to study languages. Because I was into English and I could already speak English then, and when I was in bilingual program in Assumption School, I was involved in activities, English activities like public speaking and doing a lot of I think we did dramas in English as well in Assumption School, so I could speak English then after M3. And so I moved to M4, M5, M6. I was so good at English. When I was in Benjama Maharaj School, I was one of the top. ผู้ใดอยากโม่ฮะนะ ย้ายไปไหมนะคะ M4 yeah so because I think it's from my background, right? I learned English for 9 years and I practiced a lot at home. I had extra lessons after school, like in the evenings and also on weekends. I continued without laptop. Yeah, I continued. So let's say from P5 extra lessons in the evening sometimes and on weekends sometimes. I learned and I had only English for extra lessons. I had no maths, no social studies. I had no Thai lessons for those evenings and weekends because I didn't want to. And my parents didn't force me to do anything that I didn't want to. So I could do what I want, you see. But what I wanted was good. Right? I wanted to have extra lessons, English extra lessons. Yeah, so. And then M4, I could already speak English and I was very good at English. I was like top 5, let's say. I'm not sure, like sometimes we had other friends, they were very good at English at languages too. I remember two particular older friends. I call them P, because they were like AFS or they went to another country for a year and then they came back to study with us, so that's why we call them older sister and older brother, P. So there were those two, but in particular they were very good at Japanese and they were very good at German because I chose languages, English and German. In Benjama, I chose German and English, 2 languages, and I was not very good at German. That was new to me.
Yeah, I was learning everything new in German. But and back in the years, it was not difficult. It was not too difficult to get good grades in German because I was learning and I was practicing, But after many years of no practice, many years of no speaking, I forgot everything about German. Languages is about practicing, about using it every day, about being familiar with the language, right? So you need to use it or you lose it. And then in M4, M5, M6, I was very into English. I listened to English songs. I tried to sing. I tried to sing English songs. Yeah, because it helped with my pronunciation. Very good pronunciation, very good linking sounds. I loved singing so much, even though I was not a good singer, you see. And then I continued to have extra lessons in the evenings. I remember that I had to go like every Tuesday and every sort of like Thursday or Friday to an Australian teacher. I had so many teachers in my life, and they're so good to me. Like, I'm so grateful to every single teacher in my life, because without them, I cannot improve just the way I have done until today, you see. So in my high school, or M4, M5, M6, I found this teacher for my extra lessons in the evenings. So he was from Australia. Yeah, he's from Australia. He's Australian, and I think his name is Cameron. Yeah, Cameron. So Cameron was my teacher from I think M4 until M6, because I loved the way he teaches me so very much. I tried many places before because mom was helping me to look for foreign teachers around Ubon. And then I changed from this place to another, and to this place to another again, and then I kept changing, you see. And it was good experience though. But then when I met teacher Cameron in my high school years for extra lessons in the evenings, he was so good. Like, he was teaching me to speak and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  speak, and I loved it so much that I didn't go anywhere else. I continued to study, to have extra lessons with him, along with other classmates. Okay, so I had friends in the class, and then teacher Cameron, and we spoke a lot through the 3 years that I was with teacher Cameron, and then until I went to university. Okay, now that was my story about high school years. Okay, now questions. Question number 1. พร้อมยัง Question number 1. I have my favorite teacher for my extra lessons after school. I have my favorite teacher. Okay, I had or I have until now. I feel like he's one of my favorites. So I have my favorite teacher during the high school years. I had lessons with him in the evenings. So who is he? Who is he? Yep, can you tell me everything about him that I had told you? Can you tell me everything about him that you know or you could catch listening to me? ตอบมาเลยจ้ะนะคะตอบทันบอ question นี้ Okay, ทันตรงไหนตอบตรงนั้น Yep. I have my favorite teacher for my extra lessons after school. Who is he? Who is he? What did you hear? เข้าโหมด entertain อีกรอบค่ะเรียกลูกค้าก่อนคุณวลียาขอบพระคุณมากเป็นห่วงลูกค้ารับเบิดแล้วอันผู้ภาษาอังกฤษรั่วหักรับเบิดแล้วพะว่านะคะ
นี่ถ้าใครดูทาง Facebook YouTube มันทำได้ไหมนะทาง Facebook นะคะถ้ากดแบบซับไตเติลอะค่ะกดตัว CC อะค่ะมันจะขึ้นภาษาอังกฤษเวลาที่กี่พูดเป็นอังกฤษอะกี่สังเกตว่าตอนที่กี่พูดอะเนี่ยของกี่อะมันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษให้ When I speak English there are captions or subtitles for you on Facebook. I'm not sure whether you can do that on YouTube, but if it helps, if you want subtitles or captions, then turn it on. เปิดได้นะคะเปิดได้Yep okay คุณมาซูมิบอกนิสัยไม่ดีชอบไม่จำชื่อใช่ไหมเมื่อกี้จำไม่ทันใช่ไหมคุณเพื่อนชื่อลิซ่านะคะคุณจ๋าสตอร์นะคะจะตั้งใจกลับไปดูย้อนหลังอีกครั้งแน่นอนค่ะดิฉันชอบได้ฝึกทักษะการฟังvery good I'm keen on today live very much คุณมาซูมิ thank you everybody has chance to practice listening oh that's great I would be nice if you can show your voice It would be nice, right? Okay. Agree ค่ะอะไรนะคุณนภัส His name is ยาเมน ฟังไม่ทันผัดวาเอ้าเฉลยดูมีคนเอาเท่าที่รู้เท่าที่จับได้เมื่อกี้ว่าคุณครูนะคะ my favorite teacher during my high school years that I had extra lessons with him anything you know about him yeah okay คุณตอบแล้วนะเฉลยแล้วนะบัดนี้นะตอบมานะโอเคคุณรุซามิเลนะคะชื่อเมืองโอเคนะคะ your favorite teacher is teacher Cameron ใช่ค่ะ Cameron ถ้าเป็นคนไทยก็จะชอบเรียก Cameron แต่ภาษาอังกฤษนะคะเขาจะหายไปพยางค์หนึ่ง Cameron นะคะ Cameron yes and he comes from Australia exactly คุณนภี that's right คุณปานีนะคะ your favorite teacher is Cameron who is Australian exactly Cameron very good job you guys you have good listening skillเดี๋ยวนะคุณจิรภา teacher chameleon มันบ่แม่นเลยค่ะ chameleon มันกิ้งก่าตัวใหญ่สีสวยๆหั่นน่ะ chameleon บ่แม่นโอ้ยเนาะเล่นมุกไหมเนี่ยนะคะchameleon เนี่ยอยู่ในนิทานครูกี่เด้อนิทานเด็กของครูกี่มี chameleon ด้วยYes, you've changed to practice speaking. Your teacher's name is Cameron. คุณซิสซี่ใช่ค่ะถูกต้อง Cameron. Very good. You guys are so good at listening. I'm so proud of you. Wonderful. Your favorite teacher during the high school years from Australia, his name is Cameron. He was a very good teacher for you because he taught you how to speak. Exactly. คุณนิพาพันธ์ very good. You could catch everything there. Very nice. จำชื่อบวได้คุณจีว่าผัดว่าคุณวราวันนะคะ Your favorite teacher is Cameron from Australia. You and your classmates learned extra lessons and practiced speaking with him after school time every day through 3 years. Yes. Yeah, not every day, but like 2 times a week. And I was looking forward to his lessons so much. Yeah, but then not only the lessons that I was learning or practicing English, I was practicing English by myself at home as well. I loved English. On Saturdays, Sundays, I would pick up books, reading out loud English. I would practice pronunciation by myself because I was learning from my foreign teachers at school and with extra lessons. So I knew exactly how to pronounce things. So I didn't just do it one time in class, but I did it many times by myself at home. You see? So along with that, I could improve my English. Okay? Alright, wonderful. You guys are very good at listening. เนาะดีมากๆเลยนั่นแหละทีนี้กี่ก็เลยเอาพวกเทคนิคต่างๆหรืออะไรที่กี่เก็บสะสมมานะคะตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะแล้วก็จนตอนนี้เล่าถึงไฮสคูลเนาะเอาไว้เท่านี้ก่อน
เดี๋ยวจะมีต่อมันจะยาวมากทีนี้มันจะมีต่อตอนมหาลัยแล้วก็ไปทำงานนะคะมันจะมีช่วงที่เกี่ยวไปเมืองนอกนิดๆหน่อยๆนะคะมีประสบการณ์เรื่องภาษาอังกฤษนะเยอะมากแล้วก็เอามาแบบเหมือนเอามาปรับเป็นการสอนด้วยแล้วก็เอามาแชร์ให้คนอื่นด้วยเพื่อคนอื่นจะได้รู้ว่าวิธีการฝึกนะคะคือสรุปแล้วนะวันนี้นะถึงไฮสคูลนะคะกี่เนี่ยเรียนภาษาอังกฤษก็จริงแล้วก็กี่เรียนกับในห้องเรียนใช่ไหมแล้วก็นอกจากเรียนในห้องเรียนก็ยังเรียนขอเรียนพิเศษด้วยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าคือไม่ใช่ว่าเป็นเพราะกี่ไปเรียนแล้วกี่ก็เลยเก่งนะมันเป็นเพราะว่าเมื่อกี่เรียนแล้วกี่ไม่ได้โยนทิ้งอะค่ะกี่เอากลับมาฝึกที่บ้านต่อแล้วมันก็เลยคล่องมากกว่าคนที่ไม่เอากลับมาฝึกอะค่ะเข้าใจปะเมื่อคุณมีโอกาสหนึ่งคือเมื่อคุณได้เรียนเช่นการไปเรียนที่โรงเรียนการไปเรียนแบบเรียนพิเศษหรืออะไรก็ช่างนะคะคุณมีโอกาสเข้าถึงภาษาอังกฤษอะนะคะแล้วถ้าคุณเอาแค่ใช้โอกาสแค่ช่วงเวลานั้นเท่านั้นคุณก็จะได้แค่นั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาโอกาสนั้นเนี่ยกลับมาฝึกด้วยตนเองนะคะฝึกในเวลาของตัวเองคุณมีสมาธิคุณมีสติกับการที่คุณอยู่กับตัวเองอะค่ะเหมือนที่กี่ทำอะชั่วโมงกี่ยืนยัน100% 200% เลยเกิน 100% เลยว่าชั่วโมงการฝึกของกี่มากกว่าชั่วโมงการเรียนของกี่แน่นอนนะคะชั่วโมงเมื่อทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่ากี่เรียนเยอะใช่ไหมเรียนทั้งที่โรงเรียนอัสสัมชัญใช่ป่ะแล้วก็เรียนที่มัธยมม.ปลายก็เรียนเบญจมาศเรียนภาษาใช่ไหมคะเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนเยอรมันใช่ไหมคะแล้วก็เรียนพิเศษอีกเรียนพิเศษแต่ป.5 ไม่เคยขาดการเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเลยเรียนป.5 ถึงม.6 คือรัวไม่ใช่เพราะมีคนบังคับแต่ชอบทุกคนคงจะคิดว่าโหครูกี่เรียนเยอะขนาดนี้อะแต่กี่จะบอกให้เกิน 100% นะกี่มั่นใจเกิน 100% ว่ากี่ฝึกนะด้วยตัวเองมากกว่าชั่วโมงเรียนแน่นอนอันนี้ยืนยันดังนั้นคุณคิดออกไหมว่าชั่วโมงเรียนก็เยอะแล้วถูกไหมแต่กี่ฝึกมากกว่านั้นอีกอะมากกว่านั้นอีกอะมันเลยทำให้กี่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้แม้ว่ากี่จะอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วกี่ก็เรียนไบลิงกัวแค่3 ปีนะคะไม่ได้เรียน English Program ไม่ได้เรียน International School ไม่เคยเป็นเด็ก AFS นะคะหลายคนผู้ใหญ่หลายคนชอบทักกี่ว่าพอเห็นกี่พูดภาษาอังกฤษใช่ป่ะเขาจะเด็ก AFS เหรอเราเมื่อก่อนเขาจะฮิตเด็ก AFS ไงก็คือไปเรียนแลกเปลี่ยน1 ปีที่เมืองนอกใช่ไหมแล้วก็พูดกลับมาก็พูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยกี่บอกกี่อยากเป็นเด็ก AFS มากแต่กี่ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ไปค่ะนะคะแต่กี่ทำได้ยังไงเพราะกี่ฝึกไงคะฝึกที่นี่ดังนั้นทุกคนมีโอกาสเท่าไหร่เนี่ยคุณจะทวีคูณการพัฒนาได้ถ้าคุณฝึกเอาโอกาสนั้นมาฝึกด้วยตัวเองนะคะเช่นบางคนนะนักเรียนในคอร์สของกี่อะเรียนกับกี่อาจจะประมาณ10 กว่าชั่วโมง15-20 ชั่วโมงสมมุติว่าเรียนในคอร์สกี่อ่ะ15 ชั่วโมงตีไปกลางๆ15 ชั่วโมงเรียนกับคอร์ส15 ชั่วโมงคุณจะต้องฝึกด้วยตัวเองกี่เท่าต่อกี่เท่านะคะเพื่อที่จะพัฒนาเหมือนกันกับที่กี่ทำแต่กี่ไม่ได้ทำด้วยความทุกข์ไงทุกคนนึกออกปะกี่ทำด้วยความสุขนะคะกี่ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แบบมันไม่ใช่อะไรลำบากเลยนะคะในการที่เราแบบเรียนเสร็จแล้วเราก็มาฝึกเนี่ยค่ะทำให้กี่ก็เลยพูดภาษาอังกฤษได้แบบที่กี่พูดวันนี้นะคะแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะมันจะมีช่วงเวลาของมหาลัยด้วยมหาลัยไปจนถึงการไปทำงานมันจะมีช่วงที่ไปทำงานอเมริกา3 เดือนนะคะแล้วก็ไปออสเตรเลียนะคะตอนไปออสเตรเลียเนี่ยเดี๋ยวจะเล่ารวมตอนที่ไปออสเตรเลียตอนอายุ13แล้วก็ตอนอายุประมาณ20นะคะตอนที่กำลังจะจบมหาลัยนะคะดังนั้นช่วงเวลานี้มันก็เป็นการแบบเรียนแบบโอ้โหแบบเรียนฝึกเยอะเหมือนกันนะคะทั้งตลอดช่วงเวลาที่แบบไปอยู่เมืองนอกด้วยนานที่สุดนะกี่บอกไว้ก่อนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาตามกี่อาจจะไม่รู้นะคะนานที่สุดกี่ไปอยู่เมืองนอกที่พูดภาษาอังกฤษนะ5 เดือนแค่5 เดือนแล้วกี่ไม่เคยไปประเทศอังกฤษนะคะไม่เคยไปนะคะอยากไปนะคะดังนั้น5 เดือนเท่านั้นที่กี่เคยไปอยู่เมืองนอกที่เป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษนอกนั้นก็คือต่ำกว่านั้นเช่น3 เดือนนะคะแล้วไปครั้งเดียว5 เดือนไปครั้งเดียว3 เดือนไปครั้งเดียว3 อาทิตย์ไปครั้งเดียวนี่คือทั้งหมดของชีวิตกี่ที่ฝึกภาษาอังกฤษที่เมืองนอกโอเคไหมดังนั้นถ้าใครกำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดนะคะคุณมีโอกาสนะคะคุณขยายโอกาสโดยการที่อย่าใช้แค่โอกาสนั้นให้ใช้โอกาสนั้นมาขยายตัวเองโดยการพัฒนามากกว่าชั่วโมงที่คุณได้โอกาสเข้าใจปะ
ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนนะคะถ้าใครสนใจคอร์สก็อย่าลืมทักมานะคะตอนนี้ก็บอกนักเรียนตลอดว่าไม่ใช่คุณจะไม่ได้เก่งเพราะกี่แต่คุณเก่งเพราะคุณได้เรียนจากกี่แล้วไปฝึกคุณต้องฝึกด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะเก่งขึ้นนะคะคุณจะพัฒนาขึ้นแน่นอนนะคะเอาล่ะเรียบร้อยวันนี้เล่าถึงไฮสคูลเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าต่อถ้าสนใจอยากจะฟังก็คอมเมนต์ไว้ว่าอยากฟังเดี๋ยวจะมาเล่าต่อจากมหาลัยแล้วก็เรื่องการทำงานนะคะเรื่องได้ทุนไปออสเตรเลียนู่นนี่นั่นแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรเพื่อมาฝึกภาษาอังกฤษอย่างที่พูดภาษาอังกฤษได้ทุกวันนี้เนาะถ้าใครอยากฟังพิมพ์ไว้ว่าอยากฟังเกิน10มาเล่าต่อคือนะคะถ้าคือบางคนไม่อยากฟังไงกิ่วรู้สึกว่าเกรงใจเกรงใจช่องเจ้าของเนี่ยใจเกรงใจเพราะว่าอยากให้เรียนภาษาอังกฤษมากกว่าอย่างเช่นกี่มาสอนเรื่องนู้นเรื่องนี้คนจะชอบมากกว่าอย่างเงี้ยถ้ามาเล่าเรื่องแบบเรื่องของกี่เองกลัวว่าคนจะไม่อยากฟังอะไรประมาณนี้นะคะOkay, this video is very useful. I will review again for sure. Kun Pony Taylor, oh thank you. I'm glad that it's useful for you and many others. Practice makes perfect จริงค่ะคุณมาซูมิถูกต้องค่ะนะคะคอร์ส11เคล็ดลับของครูกี่ประเสริฐมาก คุณมาซูมิเชียร์จริงๆคุณมาซูมิลงหลายคอร์สมากนะคะI feel sleepy. I'm looking forward to watching your next live. Bye. Yes, thank you นะคะดีใจมากที่ได้มาครอบครองฟังแล้วน้ำตาจิไหลพระเจ้าน้ำตาโอ้ยอยากฟังค่ะเมื่อไหร่ต่อคะได้นะคะเดี๋ยวกด favorite ไว้เลยนะคะเดี๋ยวถ้ามาไลฟ์เนี่ย Facebook มันก็จะได้เตือน YouTube ก็จะได้เตือนไป subscribe YouTube ไว้เนาะแล้วเวลากี่ไลฟ์เนี่ยมันก็จะเด้งเตือนนะคะโอเคอยากฟังต่อสนุกได้ความรู้ขอบพระคุณค่ะรอฟังภาคต่อนะคะสนุกแล้วก็ได้ฝึกฟังด้วยค่ะขอบคุณนะคะคืนนี้ขอบคุณมากทุกคนนะคะโอ้คุณณพีนะคะ can't wait for next episode อยากฟังต่อครับขอบพระคุณมากเลยนะคะ thank you so much guys thank you for being with me tonight and thank you for all your comments your answers you are very good at listening and I encourage you to keep listening keep practicing keep learning with joy นะคะเรียนด้วยความสุขนะคะคุณเจนวัฒน์นะคะอยากเรียนกับครูกี่ติดต่อทางไหนเนาะในไลน์ OA ได้เลยนะคะครูสุดยอดขอบพระคุณคุณจีจีดอเป็นกำลังใจให้ตลอดคุณวราวัน I love your story and looking forward to listen to your English life story yes I will come back again ตาตื่นหูพึ่งตลอดเวลาเลยค่ะคุณจีจี้บ่แม่นง่วงนอนแต่thank you so much ครูเก๋ยินดีนะคะอยากฟังค่ะได้ฝึก listening เนาะโอเคfor tonightไปแล้วนะ thank you so much for joining and I will see you again next time okay everybody take care have a good night's sleep bye bye